Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Voda Krıma müessisesinde yaqın vaqıt yañı Beşterek Zuya suv yolundan Aqmescitniñ şarqiy tarafına suv bermege azırlar. Bu Yañı Abdal, Anayurt, Aykavan qasabaları olacaq. Evelleri bu rayonlarnıñ sakinlerine suv Ayan suv anbarından yetip kele edi. Yañı suv yolu anbar biraz suvğa tolmasına imkân berer. Bu aqta Voda Krıma devlet idaresiniñ general müdiri Vladimir Bajenov suvnen teminlenüv oturışuvında haber etti. Samoye problemnoye, eto vot vı postoyanno. Eñ büyük mesele siz daima eşitesiz, Yañı Abdal bir, Yañı Abdal beş, Ana Yurt, Aykovan. Olarda epsinde suv olacaq. Beşterek Zuya suv yolundan aqqan suv Ayan suv anbarını biraz tınç qaldırmağa imkân berecek ve biz bu suvnı kelecekte qullana bilecemiz. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov qayd etti ki, şeer suvnen temin etilüvi ile vaziyet stabil qala ve vatandaşlarnıñ muracaatlarına deral seslenmege emir berdi. Añlaştıq, inceliklerni ögreniñiz, biz siznen bağ tutamız, er bir ariza şu künü baqılmaq kerek. Tekrar muracaat, siz keyfiyetli çalışmağanıñız aqqında malümat bere. Saq rayonınıñ Quruvlı köyünde Birlik, beraberlik ve muabbetlik parkı abadanlaştırıluvınıñ 33 million ruble masraf etildi. Zemaneviy obyektte endi oñaytlı raatlanuv içün er şey bar. Park bir qaç zonadan ibaret, tarihiy qısım, sevgi ve topiariy zonaları bar. Köyde em de bir azbar territoriyası abadanlaştırıldı. Deñişmeler aqqında Sevilâ Memetova tarif ete. Galina Yarmoş Qoruvlı köyünde bu evde aman-aman 50 yıl yaşay. Ayta ki, evelleri bu meydanğa çıqmaqnıñ çaresi yoq edi. Territoriya baqılmağan, skemleler kirli edi. Balalar ise qayda oynamağa bilmey ediler. Azbar zemaneviy şeer müiti şekillenilüvi programma boyunca abadanlaştırıldı. Bu yerni qoraladılar, zemaneviy bala meydanını yerleştirdiler, Salıncaqlar, gamaklar ve kamereler yerleştirdiler. Mında endi menim torunlarım ve balalarım kelip oynay bileler, özümiz de trenajörlarda oğraşa bilemiz. Ve mına yazda oturmağa yer bar, misal olaraq, bu kamerede. İşlerni 2020 sene sentâbr ayında başladılar. Obyektke 15 milliondan ziyade ruble para masraf ettiler. 2019 sene noyabr ayında köyniñ sakinleri Qırım Cumhuriyetiniñ eñ yahşı köy yerleşmesi adlı konkursta iştirak etken ediler. Quruvlı birinci yerni aldı ve 5 million rublelik grant paralarını elde etti. Bu maliyege köy yerleşmesiniñ memuriyeti zemaneviy bala meydanını qurıp oldı. Onı üç qısımğa böldiler, deñiz, trenajörlar ve raatlıq zonaları. Na raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Bu ise Quruvlı köyüniñ baş proyektlerinden biridir, Birlik, beraberlik ve muabbetlik parkı. Böyle serleva Ulu Ğalebeniñ 75 yıllığına ve Saq rayonınıñ teşkil etilüviniñ 85 yıllığına bağlı. İşlerni keçken sene avgust ayında başlanğan ediler. Evelleri bu boş yer ve dağılğan qaldırımlar edi. Mında adiy park degil, adiy skemler, qora taşı ve plitka degil. Mında ğaye, can barü o zonalarğa bölüngen, tarihiy, Suv degirmeni, sevgi zonası, tarihiy taşlar zonası. Kontraktnıñ fiyatı 33 million ruble. Quruvlı köy şurasınıñ reisi Anna Bogdançikova tarif etkeni kibi, ögde daa bir azbar territoriyasını abadanlaştırmağa niyet bar. Anda em de mangal zonası, qamereler, bala meydanları, sportiv meydanlar, yaqın yollar qurulacaq, saqatlar içün pandus, er şey nazarda tutulacaq. Obyektniñ leyha-smeta vesiqaları ve ekspertiza neticesi azır. Safiye Şukurova, Sevilâ Memetova ve Ramazan Alivapov, Millet içün, Saq rayonı. İsmail Gasprinskiyniñ 170 yıllığına bağışlanğan tantanalı tedbirler yarımadada devam ete. Bugün Bağçasarayda Zıncırlı medreseniñ memorial kompleksine çiçekler qoyuldı. Bu yerde ulu maarifçi bir zamanları oca olıp çalıştı, bundan da ğayrı şeer galavası vazifesini eda etti. Qırım Hanlığınıñ sabıq paytahtından Sabina Diniyevanıñ levhası. Qırım akimiyetiniñ vekilleri, ruhaniyler, qırımtatar ziyalıları, Bahçisaray şeeriniñ sakinleri ve musafirleri Zıncırlı medresede çalışqan ulu qırımtatar maarifçisi İsmail Gasprinskiyni hatırlaylar. Reformator aynı bu yerde defn etilgen. İsmail bey Gasprinskiyniñ mezarına adetince çiçekler qoyula. Er yıl bu vaqia qırımlılarnı ve yarımada musafirlerini birleştire. Olar içün qırımtatar halqınıñ cemaat-siyasiy ve medeniy inkişafına Gasprinskiyniñ issesi pek qıymetlidir. On doquzıncı asırnıñ ekinci qısmında şeerge çeşit yerlerden ocalar kelip başladı. Bu öz mekteplerinde yañı usulnı qullanmağa ve tecribe toplamağa istegenlerdir. Gasprinskiy uydurıp çıqqan usullar semereli oldı. Yaşlar bilgi almağa tırışıp başladı. Mektepler ve medreselerde bilgi almağa istegenler çoqlaştı. Tamam şu al mütefekkir içün eñ büyük mukâfat edi. Er yıl medresede on bir yaşnı keçken yüzge yaqın talebe tasil ala edi. Onıñ eserleri çeşit yönelişlerde belli ve bugün de olar pek aktual qala. İleride bizim umumtasil mekteplerimizde Tasil vezirliginiñ sözü boyunca tedbirler devam etecek. İsmail Gasprinskiy tarihte ilk qırımtatar Terciman gazetasını yarattı. O, birden eki tilde neşir etile edi. Rusiyede bu türk tillerinde basılğan yekâne neşir edi. Bugün mütefekkirniñ adı Qırımdaki şeerler ve mikrorayonlarnıñ soqaqlarına berile, oña abideler ve büstler tiklenile. Bu sene Bağçasaray şeeri memuriyeti İsmail Gasprinskiy 170 yıllığına banner yerleştirdi. Kelecek afta biz oña bağışlap Novıy Bağçasaray adlı munitsipal gazetamıznıñ mahsus sanını çıqaracamız. Bu, Terciman gazetasınıñ böyle bir daycesti kibi. Bağçasarayda memorial müzey çalışa. Tamam mında eksklüziv fotoresimler ve neşirciniñ şahsiy şeyleri saqlı. Eñ meraqlı şeylerden biri, İsmail Gasprinskiy bahşış etken qalemi, o Terciman gazetasınıñ on yıllığına bahşış etilgen edi. Gasprinskiy bu qalemnen yaza edi. O Moskva şeeriniñ eñ meşur quyumcılıq fabrikalarında sımarış etilgen edi. Müzey hadimleri İsmail Gasprinskiyniñ 170 yıllığından ğayrı, müzeyniñ temeli qoyuluvınıñ 100 yıllığını qayd eteler. Yubileylerge mında azbar abadanlaştırıldı ve binanıñ birinci qatı tamir etildi. Sabina Diniyeva, Arsen Fukala, Millet içün, Bağçasaray. İsmail Gasprinskiyniñ 170 yıllığı qayd etilüvi çerçivesinde ulu maarifçiniñ adını taşığan Cumhuriy qırımtatar kitaphanemizde onlayn konferentsiya keçti. Onı Tilde, fikirde, işte birlik dep adladılar. Tedbirde Qırım alimlerinden ğayrı Rusiyeniñ diger regionlarından edebiyatşınaslar ve ilmiy saanıñ vekilleri iştirak ettiler. Olar İsmail Gasprinskiy maarifçilik faaliyetine büyük isse qoşqanını qayd ettiler. Men bilesem, bugünki bizim tedbirimiz böyle bir salmaqlı ve ulu ustamıznıñ kene de büyük isse qoşqanın ve büyük olğanın bütün dünyağa körsetecek. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Konstantin Baharev memleketimizniñ eñ büyük siyasiy firqasına evelden rey berüvde iştirak etmek içün vesiqalarnı tapşırdı. Parlamentariy Keriç bir mandatlı saylav okrugı boyunca qayd etildi, andan o, 2016 sene sayılğan edi. Evelden rey berüv mayısnıñ 24-ünden 30-ına qadar adiy ve elektron formatlarda keçecek. Onıñ neticeleri boyunca sentâbrde keçecek Devlet Duma saylavları içün firqalardan namzetler belgilenecek. Keriç, Aqmescit, İslâm Terek, Qurman, Yedi Quyu, Seyitler, İçki ve Aqmeçit rayonlarınıñ sakinlerine muracaat etem. Olar beş yıl evelsi maña Devlet Dumada olarnıñ menfaatlarını taqdim etmege işanç bildirgen ediler. Bu beş yıl devamında çoq şey yapıp oldıq, amma ögde iş daa çoq. Kelecek beş yıl devamında da mebus mecburiyetlerimi böyle insafnen eda etmege söz berem. Aqyarda Navrez bayramını qayd ettiler. Milliy qırımtatar Aqyar ansambli bir bu künge kontsert programmanı azırladılar. Türk halqlarınıñ qadimiy bayramını nasıl qayd etkenleri aqqında Daud Çahalov tarif ete. Zarif, avtomat şekiline ketirilgen areketler ve parlaq milliy kiyimler. Milliy qırımtatar Aqyar ansambliniñ iştirakçileri Navrezni Aqyar şeeriniñ medeniyet ve sanat merkeziniñ sanasında qarşılaylar. Ansambl iştirakçisi Elmaz Seydametova içün bu bayram yañı kün kelgeni, tabiat uyanğanı ve insannıñ ruhiy temizlenilüvi aqqında hayırlı haberdir. Medeniyet saqlanması içün, milletimiz bizim urf-adetlerimizni ve ananelerimizni saqlap qalması içün. Bu pek müim şeylerdir ve birinciden bütün halqımız içün. Kontsertte em de cemiyetler horı iştirak ete. Marina Gromenko çuvaş milliy cemiyetini taqdim ete. Onıñ fikirince, milliy bayramlar yardımınen halqnıñ menligi saqlanıla ve onıñ muabbetligi arta. Men bu er bir halq içün pek müim dep sayam. Er milletiniñ öz bayramı bar, öz medeniyeti, urf-adetleri. Bu halq içün pek müimdir. Er yıl türkiy halqlar, şu cümleden qırımtatarlar, baar kelmesiniñ timsalı olğan Navrez bayramını qayd eteler. Bu tap qadimiy zamanlardan yetip kelgen bayramdır. Adetince, o, baarniñ gece-kündüz teñligine rast kele. Aqyar adlı qırımtatar birleşmesiniñ reisi Enver Mamutdinov aytqanına köre, kontsertke kelmege istegenlerniñ sayısı pek büyük. Allağa şükür, bizde daa bir vaqıt bayram qayd etilmegen sene olmadı. Keçken sene kovid sebebinden sıñırlanuvlar oldı, amma adetince bu yıllar devamında biz Navrez bayramını keçiremiz. Şükürler olsun, sıñırlanuvlar da yımşadı ve er şey yahşı. Navrez, dünyada eñ qadimiy bayramlardan biridir. O, baar kelgeni, köy hocalıq yılı başlanğanınen bağlı. Navrez sözü farsiy tilden yañı kün dep tercime etile. Şarqta onı em de astronomiya küneş taqvimi boyunca yañı yıl dep adlaylar. Daud Çahalov, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aqyar. Yırlar, oyunlar, konkurslar ve halq kezintileri. Aratuh köyünde moldavanlarnıñ Mertişor milliy bayramı ve bulğarlarnıñ Baba Marta bayramı keçirildi. Bu aqta levhamız. Çalğıcılar ananeviy çalğı aletlerini çalalar, bulğar milliy yırları yañğıray. Bayram kontserti, oyunlar ve milliy közetteler eki millet vekillerini, bulğarlarnı ve moldavanları birleştirdi. Eki diaspora bar kelgenini qayd eteler. Bu künü Nikolay Şoymu Mertsişor bayramı aqqında belli efsaneni hatırlay. Belli moldavan pelvanı, Yaş yigit, o, bu qışnı yendi ve onnen yarışlaşqan zaman öz parmağını yaraladı. Sıcaq qan tamğanı sebebinden qar iridi. Mertsişor Moldaviyağa baar qarşıluvnıñ bayramı, Baba Marta ise bulğarlarnıñ baar bayramıdır. Bu, moldavanlarnıñ ve bulğarlarnıñ milliy bayramı. Onıñ içün siz köresiz, Biz şimdi bu bayramnı bulğarlarnen birlikte qayd etmege qarar aldıq. Mına, bayramnı böyle qayd etemiz. Köresizmi, ne qadar şeñ! Bayramnıñ teşkilâtçıları, Qırım Cumhuriyetiniñ Milletlerara munasebetler boyunca işleri komiteti, Halq dostluq evi, Moldovan ve Bulğar regional milliy-medeniy muhtariyetleri oldı. Qırımda çoq milletler yaşay ve olar böyle künlerde, bayramlarda bir-birileri ile medeniyet ve urf-adetlerinen paylaşa bilgenleri pek quvandıra. Ananeviy oyunlar, yırlar, em de ameliy dekorativ işler sergisi taqdim etildi. Bundan soñ konkurs Mertsişorka ve Martiniçka. İştirakçiler çeşit butonyerkaları toplaylar ve öreler. Adetince, Qırımda martnıñ birinci künü milletler birleşip, baar kelmesini qayd ettiler. Bu sene kovid öz deñişmelerini kirsetti, onı biraz soñki vaqıtta keçirdiler. Elmaz Ablâkimova, Tuana Armagan ve Said Velilâyev, Millet içün. Nesiller arasında dava, drama ve bahtlı olmaq sırını açmağa tırışuvlar, bular episi Qaynananıñ nesi bar adlı spektaklde taqdim etildi. Qırımtatar devlet akademik muzıkalı drama teatriniñ aktörları sanalaştıruvğa qısqa vaqıtta azırlandılar. Sanadan ikâye etüvnen beraber parlaq oyun battlları numayış etile. Olarnıñ yardımınen biz sanki montaj etilgen filmni seyir etimiz. Seyir etemiz. Premyer kösterüvde bizim televizion taqımımız da bulundı. Beklenilmegen allar, süjet çeşit taraflarğa burula, seyirci qırımtatar qorantasınıñ kündelik yaşayışına dala. Aktörlıq ustağı bütün zalnı küldüre ve ağlata bile. Qaynana ve kiyev arasındaki munasebetler meselesi er bir devirde aktual. Em de sıq alda zarar körgen taraf, bu komediyada olğanı kibi, er kişi ola. Onıñ ömür yoldaşınıñ anası toqtamay ilişe. Men qaynana rolüni oynayım. Ve sizge aytmaya isteyim, er kese aytmaya isteyim, böyle qaynana olmañız iç te, maña baqıp. Sanalaştırıcı rejissör Refat Seytablayev içün bu adiy spektakl degil, bu deqiqat. Onı rejissör endi çoq yıldan berli devam ete. Yazıcımız, dramaturgımız İsa ağa Abduramannıñ Qaynananıñ nesi bar pyesasınıñ esasında sanalaştırıldı. Esas bunda konflikt. Bu qaynana ve kiyev arasında, yani daa doğrusı iç kiyev arasında. Ne kiyevi, ne alim, oca. Qırımtatar teatrinde devam etken tamiratqa baqmadan, premyerağa qısqa vaqıtta azırlandılar. Bu spektakl eki ay asırında azırlandı. Men bellesem, bu şaqalı bir komediya maqamı, spektakl, oyun. Onı seyirciler kelip baqsalar, duyarlar, nasıl qorantada ola. Çünki qorantada bir-birini sevseler, ürmet etseler, eger de yaşayışta da u insanlar onı çıqaralar. Sanadan ikâye etüvnen beraber seyirciniñ diqqatına parlaq oyun battllar avale etile. Olarnıñ yardımınen biz sanki montaj etilgen filmni seyir etemiz. Spektaklniñ qaramanları ne ise bahtlı olmaq sırını açtılar. Bu sır bir-birlerini añlamaqta saqlana. Qaynana ve kiyev til tapıp oldılar. Er bir aktör öz duyğularını añlatıp oldı. Seyirciler qaramanlarnıñ oyunı ve ustalığını körip, ayrette qaldılar. Men bu teatrde oynağan artistler aqqında aytmağa ister edim. Olar can-göñülni ayamay çalışalar, men iç bir sanalaştırmanı qaçırmayım. Menim fikirimce, er bir vatandaşımız, ziyalımız qırımtatar teatrine qol tutmaq kerek. Bu aileviy spektakl, çeşit nesillerge ait seyirciler özleri içün cevap tapa bileler. Temaşanı daa körip yetiştirmegenler şeñ ve nasiatlı müitke dala bilecekler. Kelecek sefer spektakl aprelniñ birinde kösterilecek. Güzel Mambetova ve Akim Bekirov, Millet içün. Qaradag 2021 adlı marafon treyl Qaradağ tabiiy qoruğında üçünci kere keçti. Çeşit regionlardan toplanğan iştirakçiler eñ küçlü unvanı oğrunda küreştiler. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. İştirakçiler qayd etile ve yarışqa azırlanalar. Er adam özü belli bir mesafeni seçe, sekiz, on dört, 30 ya da 50 kilometr. Er adam mında bir maqsadnen, Qaradağ qoruğını körmek içün keldi, çünki eñ meraqlısı budır. Bu dağ Qırımnıñ incisidir, mında er bir adam kelmek kerek. Fil Gettenbi büyük britaniyalı marafonda endi bir qaç kere iştirak ete, amma bu sefer tedbirge tesadüfen rastkeldi. Ya был на тренировка два дня. Men eki kün evelsi idmanda bulunğan vaqıt, mına bu erifnen, teşkilâtçınen körüştim. Men tedbir aqqında bilmey edim, o meni davet etti. Bu acayip oldı. 150-den ziyade iştirakçi, ayrıca, qorulğan territoriyada ekologik marafon. Birinci duyğulardan soñ sportçılar Vâzemskiy adına Qaradağ ilmiy stantsiya territoriyasına keçeler. Bu Rusiye ilimler akademiyasınıñ tabiat qoruğıdır. Mahsus azırlanğan marşrutlar Qaradağnıñ qoruq yerlerini bağlay. Poputешествовать немножко, посмотреть на Россию. Biraz seyahat etmek, Rusiyeniñ çeşit yerlerini körmek, seyahat ve çapuvnı birleştirmek. Men Qırımnı pek sevem, Qaradağnı da pek sevem. Qırımda men endi otuzıncı kere bulunsam kerek. Men mında er yıl kelem. Yarışlarnıñ başında teşkilâtçılar qoruqta kiçik bir ekskursiya keçirdiler. Bundan soñ ise er kesni distantsiyalarğa bölip çapuvnı başladılar. Episi iştirakçiler ğalip çıqtı desek yañlış olmaz. Mukâfat ise Qırımnıñ dülber manzaraları oldı. Ayşe Şulakova, Tuana Armagan, Aziz Nemetullayev, Millet içün Kefe. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalımızdan ayırılmañız, hayırlı aqşamlar!